บ๊ายบายถึงสนามบินแล้วนะครับอันนี้อยู่ที่ชางจีสนามบินชางจีเทอร์มินอล 2 นะครับผมฮัลโหล Hello. Hello say hi to my friends Hello. สวัสดีครับ เดยอนอันนี้มิกาแมเนเจอร์นะครับนี่เนฟครับผม live or what? no อายุ walk อันนี้จุยซี่ครับผม ขอบคุณค คร รับบ แล้วสวัสดีครับ ขอบคุณครับ Please thank you. Need to brush out. นี่พาดูรอบๆจะมันวันนี้เข้ามาเนี่ย ก็หิวนะครับแยกย้ายมาสั่งข้าวก่อนแล้วสั่งที่เครื่องเนี่ยทำไงวะเอาไว้1 hour later สั่งมาเป็นข้าวมันไก่นะครับสั่งที่เกาหลีมาเพราะว่าจะมานั่งกินกับเพื่อน นั่งกินที่ร้านแมคโดนัลด์เขาจะว่าปะวะไม่เป็นไรหรอกมั้งโอ้73A ครับหลังสุดIt's me นั่งได้ที่นั่งแล้วครับก็หลังเครื่องสุดเลยนะกำแพงนะข้างหลัง 73A ก็จอไม่เคยนั่งสิงคโปร์แอร์ไลน์อ่ะเดี๋ยวต้องลองเล่นจอดูว่ามีอะไรให้ทำบ้างเดี๋ยวอยู่ See? Or anything that close, don't open. Hey, my friend, I swear I'll send a postcard from the road. Wish that you could be here too. It's harder than you know. ครับตอนนี้ก็อยู่สนามบินที่ไทยแล้วนะครับผมก็มาเจอทีมแพนเลอร์แล้วตอนนี้กำลังอัปเดตว่าต้องทำอะไรต่อแล้วก็กำลังแจกสิ่งที่เราต้องพกเอาไว้นะครับ Hi or how many suitcase with you? Just one? One. Okay, just one. Thank you. Nicola. Just one, right? Okay. Some refresher for you. Hello, nice to meet you. Nice to meet you too. Hello. No way.
Hello Hello How many key ถูกได้คีย์การ์ดมาแล้วครับทุกคนก็ได้ห้องชั้น8ห้อง814นะนี่รหัส Wi-Fi มาทาราชนะครับมันมีให้เลือก4ใบแล้วว่าผมเห็น Wi-Fi ชื่อผมก็เลยเลือกอันนี้มาก็ผมอยู่กับมาคัชในนี้มี2คีย์การ์ดมาคัชไปเอาของแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปพักผ่อนบนห้องก่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากเลยนอนมา2 ชั่วโมงเองอะแบบก็เลยอยากพักผ่อนนะครับคืนนี้น่าจะไม่ได้ไปไหนก็จะนอนกันก่อนตามที่คุยกันเมื่อกี้นะก็เดี๋ยวไปดูห้องกันครับนี่ได้ห้องแล้วครับทุกคนก็นี่ห้องน้ำนะครับไม่ต้องดูออกมาห้องน้ำ นี่มาคาสอยู่กับมาคาสนะครับนี่ก็เป็นห้อง2 เตียงนะมันไม่ได้แบบว่าอยู่คนเดียวแบบตอน2 ปีที่แล้วนะน่าจะเพราะว่าหลีกล่างด้วยมั้งก็เลยแบบ2 คนต่อ1 ห้องอะไรเงี้ยประหยัดตังค์ก็ไม่เป็นไรครับอยู่กับเพื่อนก็น่าจะไม่เหงาดีมีอ่างด้วยแต่ว่าคงไม่ได้ใช้หรอก ก็มาคัสนอนเตียงนี้นะครับผมนอนเตียงนู้นมาคัสเป็นคนเลือกสวัสดีครับวันนี้วันที่2ของการอยู่โรงแรมที่ไทยนะครับก็วันนี้เป็นวันมิเดียเดย์ก็ใส่ชุดเสื้อบีดนะครับผมกำลังจะไปไทยมีเดียนะครับก็เขานัดบ่าย 3ตอนนี้บ่าย 2:35นะครับก็กำลังรออยู่เดี๋ยวพาไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะครับถึงแล้วโอ้ปวดหัวเลยอะไรวะเนี่ยพามาตึกล้างวะเนี่ยGhost Tower was One eternity later. โหโคตรมืดเลยครับ There is crocodiles 1,000,000% there. โค้ชบอกว่าตรงนั้นมีจระเข้แน่นอน1,000,000%โอ้โหมืดตึ๊บ Rising up, back on the street. Everyone take another thing here. What is it called? Anyone want to cook? ว้าว This should Ascension We are the เว content. ทีมวยไทย นักมวย เฮ้ยร้านข้าวส้มตำไก่ย่างโคตรไทยเลยหนึ่งสิ่งที่โคตรแย่ทุกคนเขาให้ขึ้นรถที่โรงแรมตั้งแต่ประมาณบ่าย 3มันมาถึงปุ๊บนึกว่าจะได้ถ่ายใช่ปะนั่งรอเนี่ยเพิ่งได้มาสถานที่ถ่ายเนี่ย1 ทุ่มนั่งรอไป4 ชั่วโมงดีเลย์4 ชั่วโมงอะทุกคนเชื่อมาเตอร์ผมไม่เคยเจอแบบนี้เลยเว้ยแล้วแบบที่เสียใจที่สุดคือมันแบบประเทศไทยเราเองอะดีเลย์จัดอะได้เริ่มสักทีทุกคนเริ่มถ่ายรูปละครั
Okay, good. And he did respect that space. He has his teammate here to back him up, so comes down to this. It's going to be Juicy pushing deeper in. The spike's been planted. Antidote has to come up huge in this moment. Finds one, looks for the other, but Juicy is on a tear. 2 players remaining. And as Zeus fights back, throws the hot hands, and Juicy has to peek out. The spike not yet tapped, but look at the positioning coming through. He hears the footsteps, he watches it, he finds him, running back, dismissed, and Juicy still needs to dish out more pain. He goes in for the 4th, he's online for the ace, and RVK's just watching, waiting for him to peek out. A little sliver, a little head, but Juicy executes him outright. It's 5-1 for Bleed. He's trying to set up a bit of a flank. They reacted off to it, but can they actually find the frag? So that's the other question. Juicy, the dismiss, he runs back around. Darren now striking from tower, and Bleed just decimates their post-plant positions. And that leaves sScary alone. Just going for another peek though, and that's just going to be the 1 tip. So Phantom now retrieved 1-on-2. Spike is down. He needs to drop down. And that's going to give us this a bit of information. sScary is just trying to bide his time because he's very much so aware that Rafu could be anywhere. Some pings on the map as well. And he is going to use that all. Sniper's pit up. Rafu, what are you... Oh my god, he's going in for it. Sticking through, using the Cloudburst, playing around. Swaps over to the Classic, and he's just waiting for sScary to peek out. The decay has brought his HP down so low though, and he has been revealed. A single spray could end it all. Oh my god, he's playing with his food, man. Hello. Let him cook. And the crowd roars. That both of the players are going to be coming through the A site. Oh, is he going to play inside that? He just got behind inside the smoking thing. But no, right in front of him. They're cooking, and RBK! No way! What? Not possible! You can't do this, sScary! Immediately just crossed the angle, was already looking at RBK, who was diffusing the spike. And here's another nail biter there. They knew that both players went on the A side. Crazy Guy was so far away, but he had double his shock darts, meaning that he still had his lineups to just tag them if they were already on the spike itself. It is just layers on top of layers. A great effort from OGS. นะครับก็ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมทั้งคนดูตรงนี้นะฮะแล้วก็คนดูทางบ้านนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วไม่ได้มาเจอกับผมคนเดียวแต่มาเจอกับคุณsScaryด้วยนะครับเอาขอเสียงหน่อยโอ้โหครับคำถามในต่อตรงนี้นะครับอยากทราบเหมือนกันว่าตอนนี้ในสายกลุ่มเราเนี่ยกลัวใครมากที่สุดและเพราะอะไรครับก็ต้องพูดตามตรงว่าคำถามนี้ตอบยากมากเลย เพราะว่าไม่มีทีมไหนที่พวกผมกลัวเลยครับเอาสิครับไม่ใช่แค่กรุ๊ปสเตจนะครับก็10 ทีมในนี้พวกผมโนหนึ่งครับอันสุดท้ายก่อนละคือมีอะไรที่อยากฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราอยู่ตอนนี้ทางบ้านแล้วก็เนาะในอนาคตด้วยมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมครับครับก็ขอบคุณคงไม่ต้องละขอบคุณกันมาบ่อยแล้วนะครับก็อยากจะฝากแฟนๆว่าวันนี้ตื่นเต้นหน่อยไม่เป็นไรแต่เจอกันรอบชิงแน่นอนครับโอ้โหWants to be the poison pill, takes up a rifle, they heard that, they know he's coming and he has to retreat for now. Yeah, was that the right move? He comes up with a vandal, but could maybe had some timing there to try and chime in on the fight. The timing up a sScary finds a proper angle. Alan, he taken down Torneko. Oh, no. I think sScary knows. He sees the foot, and there he goes, steps on the head of Torneko. It's 3v2 now. Yoshi trying to get the angle, but Darion is prepared on site. Crystal now in the 1v3 slate.
Not in this world, not in this timeline. sScary. The heavens crack towards Scars here. Also the lineup in position. Juicy buying time as well. The flames are there. No way. And Scars cannot handle them whatsoever. Bleed Esports. This is a standard being set. And they will still take the round and the map. And Scars will be happy to take those sidelines. Crazy guy though fighting on back. But Neko on the flank. There's the curveball dude from Crystal. Now they know Yoshi falls. Crazy guy with the 3. He gets all 3 to connect. Scary has terrifying timing. He gets the 1, gets the second, and now it's a 2v1. A nightmare indeed here for Scars. And Scary, the hometown hero himself, will do it all. Engaging early. In the meantime, Bleed, they're the ones to take the fight towards Scars. And 𝗟𝗜𝗡𝗘 is the first of all. Crystal 2 has been pinned down and taken down at the same time. 5v3. Difficulty here for Scars to play from that air. But Yoshi again, he's ready. He's fighting. Neff is here though to play close. And the blaze of Juicy. One more chance and one more kill. 3 down. And look who's flying and wins. Scary's there. On to Scars. And they will stain the record of such a stellar squad. It's Bleed who's flawless instead. What a way to do it here, Bleed. They continue the record now 2-0 in the groups. Not giving up. On top of the days, on top of my purpose, I create. Y'all wanna copy, but we're not the same. Bleed do make their way towards the side. Activity though here from Scary. He wants to check out main, but Scary gets to take down Australia first and foremost. Esperanza needs to get the right timing, the Nightwing, but it's Darion who gets the half defuse. This is gonna be close, but Bleed, they will get away with it. Right beside him on the other side of the wall. Alaudo making his own wall, crossing on through, but Crazy Guy's on the other side. And he's the one keeping watch of this angle. Australia though at least answers back 3v3 now as Bleed try to get a bit of an angle to work with. There's a Molly into play. Exy with the takedown, but Scary will burn him in the trade. Crazy Guy though, he's the man of the high tower. He's the one holding here, and this is his absolute territory. The spray through, pre-firing the angle because he knows that Alau's going to come in hot. Well, he sent the other side waiting for the cross. The lance is ripped. The spray though gets no connections whatsoever. The flash is there too, and Bleed just trying to secure this kill. But Australia, he still finds the spray down anyway. Has the reload now. Darion gets halfway on the defuse, and what a shot! And what a way to win! This is D plus Kia, and this is how they keep things going. A 2-0 victory over Bleed Esports. What a sweep here coming from D plus Kia. And it might have just shot up in the favorites in the standing. Champagne over ice. This is horrible. They need to push out. They need to do something. And Dragon comes kicking. Not hit over. Slow push. Slow peeks. There's Lou. There's Dragon. There's Lou. There's Scary. 1 versus 1. But the spike is still not diffused. Minimize has the challenge, but he cannot find him inside. C-Long. Oh, absolutely scary. Absolutely terrifying. And RDW. It's all down to Crazy Guy. They're lining up. He's taking damage. Somebody's starting to defuse. He's got to peek it. He's playing this perfectly. The wallbang's too strong. Wallbang's too strong. Oh, he's trying to run up, and he cannot deal with Crazy Guy. Crazy as can be. W was throwing out utility from behind that smoke. I was afraid that Juicy was going to spray through. Fade away, fade away. He can decide otherwise. Oh, that Molly is good. That Molly is explosive. And he can go from pro so far. No chance, and Scary. The Thailand Tyrant comes out again. Not like this. It's Scary, and he's the nightmare, and he haunts bonkers. A little kiss to the camera as well. No emotion whatsoever. He's happy, but not phased. และวันนี้ครับผมก็มาอยู่กับนะฮะโอ้โหจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก sScary นั่นเองนะเข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟนะครับผมเลยอยากรู้ว่าในทีมตอนนี้เท่าที่เจอมาทั้งหมดเนี่ยทีมไหนเป็นทีมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นปัญหามากที่สุด
ก็อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนวันแรกนะครับว่ายังมั่นใจเหมือนเดิมครับว่าพวกผมโนหนึ่งใน Ascension นะครับผมพวกผมชนะมา18แมตช์ติดแพ้แมตช์หนึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับพวกผมยังอยู่ในเส้นทางที่จะคว้าแชมป์ครับผมสวัสดีครับวันนี้วันเทคเช็คนะครับก็กำลังจะไปเอาอุปกรณ์ไปเช็คที่สเตจที่ศูนย์ศิริกิติ์แล้วเพราะว่าเราชนะรอบกลุ่มสเตจแล้วนะครับก็จบที่อันดับ1ก็จะเริ่มแข่งวันที่8วันที่7น่าจะไปดูแข่งอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่5นะครับก็จะต้องไปเทคเช็คก่อนเอาอุปกรณ์ไปลองขึ้นสเตจไปลองเห็นบรรยากาศก่อนนะครับก็ไปแพ็คของเรียบร้อยแล้วทุกคนก็แพ็คแล้วนะครับเก็บของนี่เดี๋ยวไปกันเลยครับAnd this is the player room. And next to this, we have coach room for B side. Now for Bleed, please come inside. Yeah. มีอาหารให้ด้วยครับอะไรเหมือนกิมจิเลยอันนี้ก็เป็นเหมือนปลาข้าวไก่ฉีกใช่ไหมใช่แหละนี่ไงปลาราดพริกไก่ผัดน้ำพริกเผายำไข่ต้มและไก่ฉีกข้าวหอมมะลินะนี่ก็มีน้ำผลไม้โอเคครับถึงตาพวกเราขึ้นเวทีละโหมืดตึบเลยอาจจะมองไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูเวทีนะสวัสดีครับวันนี้วันแข่งเจอบูม Esports ครับเป็นวันแรกที่เราจะไปแข่งที่ศูนย์ศิริกิติ์นะครับก็กำลังจะขึ้นรถจากโรงแรมนะตอนนี้4 โมงเย็นนะครับเราแข่งคู่สุดท้ายมันจะเริ่มประมาณทุ่ม2 ทุ่มแต่ว่าเขาให้ไปรอที่สนามก่อนนะครับอยู่นี่กันมาแล้วครับก็ถึงสนามแข่งแล้วนะครับตอนนี้ก็มารออยู่หลังสนามแล้วมันก็เป็นห้องเดิมมาแหละที่พามาดูนั่งรอคู่แรกแข่งครับคู่แรกเพิ่งเริ่มแมตช์แรกเองยังไม่เริ่มราวแรกเลยก็รอยาวๆก็น่าจะนั่งกินอะไรเล่นไปก่อนแต่ก็อย่าลืมนะครับREFLEXนะครับผม เอามาด้วย เดี๋ยวกินก่อนเม็ดนึง ส
It's the semifinals of VCT Ascension, the very last match that will determine who makes it to the finals. Where trying to defend the spike. Ooh, crazy guy holding on to Mound. There's another one. Meanwhile, in the site, Blazing tries to open it up. Nep with the spray for two, but Berserk and 𝗟𝗓𝗓, they even things out. Berserk has to come back to join. No, it's too late. Down to a 1v2. The pop flash. No, he's just going to send it deep, but he does not check his left side. A 4K for Nep. Coming through. Some of the trust in their teammates, despite how low the timer gets. This is a team that does it all. Boom, on the other hand, you think about that timeout being called by Coach Meow. He's already coming through, but 𝗟𝗓𝗓, oh no, he cannot win it! And this means 𝗟𝗓𝗓 free to continue pushing forward. And they realize the entry hasn't happened into B, so 𝗟𝗓𝗓, he hangs back. Just trying to buy time, just trying to listen for information. Into top mid. And you can only come in one by one. That's 1, 2, and the third 𝗟𝗓𝗓! 3 headshots in a row, 4 kills for the round. The angle he holds, right? That narrow entry point, you know they have to come in one by one. I feel like they're gonna hit a brick wall, Quack. Oh, that's everything right there. Bleed already arriving on the crime scene. Yeah, and here's the Blaze Storm just to get prepared for a multi-person duel. 𝗟𝗓𝗓 gets the anti-flash as well. Big TP. Yeah, but 𝗟𝗓𝗓 with the big TP picks up the kill, and Berserks will get the timing to come in for an extra kill. Open up the site, but it's 𝗟𝗓𝗓. You can never count him out. 1v1. 𝗟𝗓𝗓 versus 𝗍𝗏. They know of each other's position. 𝗍𝗏 with the jiggle, and 𝗟𝗓𝗓 holds true on his aim. But this is good news for Boom Esports, because guess what? Here's Famous, but he's been stunned up, and he can't get the first kill. They suspected it right away, and 𝗟𝗓𝗓's able to clear that out. Now without a jet. How do you plan to break open the site and distract his operator? Because 𝗟𝗓𝗓's just waiting for a shot through the wall. Clips 𝗟𝗓𝗓. He is down now. No smokes, no entry. But they know the forces are here. He's been tagged. Berserk goes down. 𝗍𝗏 only with a Sheriff. Blaze King, you have to come back with that Vandal. You have to support your teammate. Oh, but it's too late. 𝗍𝗏 drops the spike as well. And 𝗟𝗓𝗓's waiting for Blaze King. And fate would have it that the hometown hero would get to play another day here in Bangkok, Thailand, in front of the home crowd as the last hope moving on to the grand finals of VCT Ascension Pacific. Finally redeemed. And it starts with this one guy, 𝗟𝗓𝗓. สวัสดีครับ โอ้ดึกก็ไม่หวั่นนะ ครับรู้แล้วครับรู้ เอาละครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมที่ 2 ของเราในวันนี้ครับได้ผู้เข้าชิงนะครับผมในรอบ Grand Finals อีก1ทีมนั่นก็คือทีม Bleed Esports นั่นเองคำถามแรกก็คือว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยเข้ามาในแมตช์นี้รู้อยู่แล้วว่าบูมเนี่ยน่าจะเป็นงานที่ไม่หมู่แหละนะเลยอยากจะทราบว่าเฮ้ยเราเตรียมการยังไงบ้างในการต่อสู้ครั้งนี้ครับจริงๆการเตรียมการก็เราคงไม่สามารถทำภายในวัน2วันได้จริงๆเรื่องการเตรียมการเราเตรียมกันมาตั้งแต่เราจอยทีมกันครั้งแรกเมื่อ8เดือนที่แล้วเราทำทุกอย่างตั้งแต่8เดือนที่แล้วยันตอนนี้ก็เพื่อวันพรุ่งนี้ครับสำหรับคำถามที่ 2 อยากทราบว่าการที่ได้เล่นท่ามกลางของแฟนๆชาวไทยนะครับผมแล้วก็มาเล่นที่บ้านแหละมีครอบครัวที่น่ารักนะฮะแล้วก็ทุกคนที่ชูป้ายตัวนี้คอยซัพพอร์ตเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเราอย่างไรบ้างครับก็เวลาแข่งมันก็มีเรื่องความกดดันเรื่องกระแสบางครั้งมันก็โดนคำพูดที่ไม่ดีใส่บ้างเวลาเราเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยก็แฟนๆครอบครัวเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจก็มีส่วนช่วยให้พวกเรายังคงโฟกัสแล้วก็ทำให้เพอร์ฟอร์แมนซ์ดีเหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมได้อยู่เสมอครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยเชียร์ครับแล้วก็สำหรับคนที่ซื้อบัตรวันที่9ผมมาแล้วนะครับตามสัญญาเจอกันแกรนด์ไฟนอลครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ Alright so I mean, you know, there's always going to be pressure coming into the local home games and everything because
visions in my head of this. You don't know the half of it. I got dreams of looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, and everything's just threat. We'll be able to put him down with a sharp shot to the face. 𝗟𝗜𝗡𝗘 manages to go ahead, take down two. Nice little shot there from Crazy Guy. Will make this a bit of a rougher round here for the side of Scars. Not quite as clean as they would like. Recon cleared very swiftly, however. And with it, the 8 HP. Will be able to still scope in, gets a quick shot across on the Crystal, but he's running out of time. I think he realizes this isn't any longer about trying to get the defuse off. It's about doing. This is just a great rolling thunder, but the updraft up and over from 𝗟𝗓𝗟 is absolutely beautiful. That gives them the ability to make sure they can use that Hunter's Fury. With this hard angle so that he can go for the peak, and he's got a lined up. 𝗟𝗜𝗡 and Yoshi knocked out of the game overall. Push in, backs turn, Nep guns down 3. So impossible, so improbable. If he gets these two around this corner, though, might still want to try to go for it. The push out, time on the Crystal, plays it patiently. He swings back in, but 12 seconds, and they can just scatter to the wind. The fault line will connect. He's got the spike. He's going to TP across the map. Can he get it in time? It's going to be so damn close, but I believe he has it. It's scary. He might just be able to bring this back from the brink. I believe he wanted the TP up into heaven, couldn't make it happen. Sends down the smoke. And my God, what a position to be in. Unthinkable. Certainly not 𝗟𝗟𝗟𝗟. Certainly not. Ooh, counter TP here from Tornico. Oh, but cancels it. He's going to check one. Gets the headshot. He gets the ace. 𝗟𝗟𝗟, the hometown hero. Drags it across the line in an impossible round. 13-9. He gets it done. And the crowd goes wild. I am lost for words, 𝗟𝗟𝗟𝗟. What a way to end our first map here in the finals of VCT. On this rotation, Darian, right here, full shots going wide, and Headhunter bests the shorty. He scoped back in, he finds another. Lear goes forward, he backpedals, he gets the shot, a triple. Leading the way, Crazy Guy just spamming across, looking for something, now sends out the molly. Stabilizes the aim, finds out the double swing, they're both vulnerable, and Crazy Guy takes advantage. He finds himself a fourth. For the utility comes flying in from the rest of his team, from 𝗟𝗟𝗟 to get those vulnerables like you're talking about. Crystal sprinting around through that link, trying to get himself over here to join in with the rest of the team once more. Healing through, 𝗟𝗓𝗟 going to get top back up, swing out, 𝗟𝗜𝗡𝗘, we are going to be cleared, ends up getting pushed back, again falling low, push out, 𝗟𝗜𝗡𝗘, taken down! As it is just Crystal and Allen now left to try to get something done. Allen sprays through, finds two, the judge nearly has the finish, but he just cannot get it! 𝗟𝗟𝗟𝗟𝗡 will finish him off! After such a fantastic, dominant display, Bleed now move up 2-0. They are one map win away from punching their ticket from ascending into VCT Pacific. And now for Scars. If they want it, if they can get to Tier 1, it is going to take a reverse sweep, something that we have only seen twice in VCT history. Yes, it's time to go into what could very well be the final map of this series. Bleed, they have their fate in their own hands. One more. They will be our Ascension champions. They will be the first team to move up to be promoted into the Pacific League, and they will have swept Scars. Something that we did not anticipate coming into today. No, absolutely not. I thought this was going to be a very competitive back and forth series, but who knows? Maybe it was that 𝗟𝗟𝗟 ace clutch that really kind of set this series into a destined path where it is going to be Bleed coming through. But can Scars turn around? Their mental has been really good this event so far. They've really been able to bounce back after some difficult losses or some difficult maps or difficult halves. But now I have severe concerns because Bleed looks really well drilled here today, especially on their defender side where they start on Fracture. But yeah, Fracture generally, again, in our region is more of an attacker-sided map. So certainly I feel like this has to be a statement now from Scars. They have to come out swinging here on Fracture. They've got to find a way to reset mentally. Particularly 𝗟𝗟𝗟𝗟𝗡. It goes without saying that after a performance like that,
you hope that a player of his caliber who has been so good throughout this tournament, that he can get it done. And we are moving over sScary. Like getting the read, and he loves to look at that position, and you have sScary swings out of the smoke, guns him. He buys some more time. He's taking a bit of damage. He's just eating through it. Neff with 2 on screen. sScary with the final. Try to give themselves the ability to get into this post plant, to get into this retake, and eating right through that molly. Absolutely insane, and sScary just playing that to perfection after losing Crazy Guy. Juicy just holding position as the spike is still down on the ground. Push into the smoke. Allen now all on his lonesome is only going to be good for 1. And Bleed 11-7. And they will be moving up to that upper echelon. Crazy Guy, well aware of Crystal's position. Crystal doing an interesting thing here, eating that lockdown on purpose to try to hide himself with that Bucky. They used the smokes to cover. 4 rounds in a row to get this into OT, but a couple stingers, a Spectre. It's a low buy. The triple push. Looking for sScary. Nev answering one back. The turret will finish off Yoshi, but it's still going to be a trade up when they need it so badly. Neural theft coming through. Darian about to be revealed, about to be blown up perhaps, but still manages to get a parting gift on the 1. Crazy Guy now on in his lonesome. He shuts down the showstopper and brings this round back into the realm of possibility. The 1v1. The Sova versus the Cypher. The Spike abandoned Allen. Not playing anywhere near it. Allen here just... Did they realize the Spike Is he going to try to go over the rope? I don't know. I think he might be waiting to see. Perhaps if he's going to rotate into him, but he's playing away from the Spike. That's going to tell him everything he needs to know. Here he goes. He's gonna go for the rope himself now. 2 shock darts. Yep. And a recon in 8 seconds. Crazy Guy situated in tower. Could be the one to clutch this up. The 1v2 to get them over the line. He drops down the rope. Was he seen? It looks like the answer's no! And he's got it done! 13-8! The 3-0! Scars have been bled dry! Welcome to VCT Pacific Bleed! You have absolutely earned it! A 3-0, the clean sweep here in front of the hometown crowd! sScary helps get them over the line! Beautiful performances today from everybody. Crazy Guy having just a wonderful day on all 3 maps. Juicy doing a great job. Neff, always so good. Darian, so many clutch moments. His chamber on Bind was so impactful. Just absolutely wonderful. But we got to give a round of applause here to Scars. What an incredible run, defeating the favorites Jadeite in Japan to make it here, all the way to the grand finals. 1 step short, but these guys, a lot to be proud of. What an unbelievable performance, and we can't wait to see some of them again at 𝗟𝗟𝗄𝗄. So impressive what they were able to accomplish here at VCT Ascension Pacific. Just absolutely impeccable. Scars so close to the trophy at the very end, able to stand alongside of it, but not the ones to lift it. That is held, that honor is for these players right here. You can tell they want to do it already. Go ahead. Pick it up, revel, and bask in the glory, as you have earned your way into Tier 1. What a moment here for the Singaporean team to get through. There can only be one. Congratulations, Bleed. It's been an incredible run from dominating challengers to now winning Ascension Pacific. You've proven to the world that you're the best challengers team in APAC, and you've claimed your spot in VCT Pacific. And welcome to VCT Pacific, and see you in Seoul next year. Thank you. นะครับสำหรับคำตอบนะครับก็หลักๆเลยอยากขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆที่คอยซัพพอร์ตกันมาเนาะอยู่ด้วยกันมานะครับจนเราสามารถคว้าชัยชนะได้และคนสุดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่าขอเสียงให้น้องสแกรี่หน่อยโอ้โห
อยากให้เราพูดกับแฟนๆนะครับถึงความในใจของเราที่วันนี้ทุกคนทั้งชาวไทยทั้งชาว APEC ทั้งหลายมาซัพพอร์ตเราในวันนี้มาสนับสนุนเรามันมีบางคนที่ผมเห็นอยู่ตั้งแต่พูแมนละจนมาถึงวันนี้อยากให้เราพูดเกี่ยวกับพวกเขาหน่อยครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆคนครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาเชียร์หรือคนที่เชียร์มานานแล้วขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับเป็นกำลังใจที่สำคัญกับผมมาตลอดแล้วก็อยู่เชียร์ทุกแมตช์ที่ผมมีแข่งจริงๆจุดเริ่มต้นผมก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้จนถึงตรงนี้แต่ก็ผมก็ทำเต็มที่ตลอดทำได้ดีแล้วนะครับไม่เป็นไรนะขอเสียงปรบมือให้ sScary ด้วยเอาละครับและนี่ครับคือผู้ชนะของเรานะครับผม please lift the trophy ได้เลยครับ1 2 3ปรบมือนะครับ1 2 3 Bleed Esports